nam diyó RSO Ruáingga fuain, óre Arkanor zobinor mazé zailé mottor Mogor zibá tazziya asé, híba de asé, dhuwár mazé lagai dedde, híno tuáñra sugó dekór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere fothú kata daházar, Rezaiyar fúañti manúic húdun boiccé, fothú mariyaré koumoré dahár. Toi báiyain ókkol, tuáñra Rezaiyar dhákottu boiyaré fothú mariyaré ki sobot goittó sódde tuáñra? Tuáñra ki sobot goittó sódde? Tuáñrare dekíyaré ya tuáñra ót failam. Añára ót faiyí de, tuáñra ó Mog bagi ódde de, RSO-r fuain de. Tuáñra RSO Ruáingga koumoré zulum goróyari. Mane, to tuáñra hoi no faro. Rezaiya musolmanor dinottú nili giyói. Bóut hábasa ma fara giyói din tuáñra hoi no faro ni. Arkanor zobinor mazé Moge Allar galali goijjé din tuáñra deikkó de no. Allar Rosulor galali goijjé din tuáñra deikkó de no. Baade mosjid madrasa furai diyé din tuáñra deikkó de no. Tuáñrar maa boin endilla zena goijjé de, hín tuáñra deikkó de no suke. No dekó de jinis kissú asé né hon? Ar añárar koumoré mariyaré debala hañsa touza di félai de, híno tuáñra deikkó. Añárar zagaganor mazé tará Mog bagi ókkol aiyaré de asé, añárar zagaré dohól goré de, híno hoi faro. Ruáingaré de asé Bangali banaiyé, tará de asé decóitta boner, mane, decóitta boner de manúic hoçiyar. Ín Boricáilla bóuta basa ókkol, Bandorbonor bóuta basa ókkol, Sri Lankar, Nepalor, héndilla héndilla bóuta basa ókkol. Ín de asé ehón Arkanor zobinor mazé ere Ruáingga koumor zaga zobinore dohól goijjé, Ruáingga koumoré Bangali banaiyé, tará húd Bangali. Te tuáñra ín bekkín hoi faijjó de no. Te hoi fari baade, Rezaiya musolmanor dinottú nili bóuta basa ma fara giyói din tuáñra hoi fari baade, ítar fúañti fothú marodde. Mani koumoré sobut dodde no, añára RSO de, RSO en hoiyaré. Añára Ruáingga no, añára RSO, añára Mog bagi. Añára Mogor torfóttu, Mogor sáidor mazé tíyai ham gorí de, en hoiyaré sobut dodde no. Mane, gairot de mori giyói, haram foicá, koumor bajet, ar de asé nize hamodde foicá hín Mogoré dodde. Keéngorí Ruáingga boniba tuáñra? Tuáñra keéngorí Ruáingga boniba? Tuáñra Mog bagi sáidor mazé ham goríle buli Arkanor zobinor hók tuadde ítarar ham tíya zaibo goi, buzón ni? Arkanor zobinor hók tuadde, Allaré razi goríbolla saádde, nizor jan mal loiyaré de asé, Allar dinoré zinda goríbolla laimmé de, ítarar ham fissá zaibo goi, hén tháron ni tuáñra? Honódin no zaibo. Honódin no zaibo. Uggúa uggúa mujahid loiyaré házar házar Mog loiyaré fuan. Uggúa uggúa mujahid loiyaré házar házar RSO loiyaré fuan de yián tuáñra hoi faro né? Házar házar ziín RSO bagi ókkol asó, Mogor sáidor mazé ham gorór, Mog loi milawót óiyaré ham gorór, musolmanor dinottú niliyaré Mogor fúañti miliyaré ham gorór. Nam diyó RSO Ruáingga fuain, óre Arkanor zobinor mazé zailé mottor Mogor zibá tazziya asé, híba de asé, dhuwár mazé lagai dedde, híno tuáñra sugó dekór. Mani, Mog boni giyé goi, toi tura Mog boni zailé goi, Mogor fúañti ham goríle, mujahid ókkolor ham fissá zaibo goi, tháron ni? Honódin ói no fare, yián tuáñra iín sobut dodde ya. Iín sobut dodde tuáñra koumor gaddar de, yián tuáñra sobut dodde, koumoré zulum gorí ókkol, katel ókkol de, yián sobut dodde ya tuáñra. Añára alhamdulillah hoidde, Allar hañsé cúkuriya goridde. Mani koumor bútore hók honna batel honna yián añára ya ót faidde. Añára ya forók gorí farir. Tuáñra zedún manúic e Rezaiya loi milor, e Rezaiya ze honó zagar mazé zailé mottor Rezaiyar fúañti boi boi aró fothú maro diya, iín bekkín batel ókkol. Iín tuáñra bekkún ki Mog bagi. Yíanor sobut faidde añára, alhamdulillah. Tuáñrattú decót zaiyó noforibó. Tuáñralla Arkan hoóde yián háram. Tuáñra zaiyó nofaribá. Reza yadó baade cómoi nationality faiyé. Tuáñra Malaysiar mazé ki faiyó? UN or ekkán card faiyó. Card yián loiyóre tuáñra ki Arkanor zobinot zai faribá? Faribá né? Zai failleyó tuáñrar hér óibo né éçe? Reza yadóttu to honó Arkanor zobinot zan foribó de Amerikar nationality faiya. Tuáñra bekkúnore Arkanot duñrai dibo, Reza yare Amerika duñrai dibo. Keite héçe nationality faiyé de tolla. To tuáñrar hálot keén óibo, ín báfa sinta goijjó né tuáñra? Hók de yián rokto sára, hún sára giya nofa, ki hók nofa. Hún sára azadi nofa. Mara moron sára Arkan nofa. Mara moron sára Islamor azad nofa. Mara moron sára mosjid madrasa zinda gorí nofaré. Te tuáñra Reza yaloi mili ham goríyaré dahódde, fotó mari dahódde. Yiánor mazé añára Allar hañsé cúkuriya gorí diyé. Mani koumor bútore hodún asé diyé zalem ókkol. Yián añára forok gorí farir. Yián añára dekí farir. Goró. Aró goró. Allaye tuáñrattú ham noloibó. Allaye tuáñrar kolobor mazé munafekor moór mari dibálla, hétolla tuáñrattú bála ham noneredde. Hétolla tuáñra bála ham gorí nofaredde. Feruwanor loskoror boni zorgói de no né? Dojjali guruf boni zorgói de no né? Dojjali guruf boniyaré tuáñra ki goríba de? Israili guruf boniyaré tuáñra ki goríba de? Arkanor zobinor mazé zaiyaré tuáñra mozlum ókkolore maitto zai faribá de? Sai zosé Malaysiattú. Ziín kempottú di feçáiye, Reza yaye, híin to fúrai felaiyé. Maramari mazé híin fúrai giyói, ar bacci de híinore Moge fúrai felaiyé. Ar hodún bacci militariye fúrai felaiyé. Mane, te tuáñrare di feçáibo diri, tuáñra zai zo. Zalem ókkol, hénken Allar dhor nái. Hénken Allar dhor nái. E Reza ya, e Nicca Sura, Nusalimma Sura, e Okajja, Okajjar bái Reza ya, koumore zal zal gorí yari. Ine ki ham goijjé, ki ham goijjé de? Ki ham gorí ar koumore deháiye de? Añárar koum ibá zora batu dilla ói giyé de hétolla. Añárar koum ibár bútore de asé, activist ókkol nái de híyanolla. Koum ibáre banoiya, koum ibáre jozbawala banoiya, himmotwala banoiya. Koum ibáre training doiya, koum ibáre netagiri gorón, koum ibáre de asé hefazot gorón, koum ibáre ham goríballa ham ókkol, factory ókkol banon, mane gula banon, gulir gula banon, bom banon, kelattur banon, fuaindore training lon, training diyabon. Héndilla héndilla hazaró dhíla ham ókkol asé de decór azadi loibálla. Uggúa koumore training lowa bafor dóile uggúa koumore de asé, endilla dhoraiyaré, kurastor dóilla biziyaré, hafedde hínti tuliyaré loiyaré uggúa bahádur morotfua banaibálla. E Okajjare kiyót tíya goráiye de, DG sábor mazé tíya goráiye de. Tó Okajja híin gorí nofaré, Okajja de asé ki boinné, Mog Bormar tabbegiri boinné, zalem boinné. Te hítare yián, ítatte Allaye ham yián nolo, íte goríyo nofaré, ítare logiyó Allaye. Iya hítarar ziín gorá foribó, bekkún hoboror bútore gorér. Mane, iya hítar zagar mazé Reza ya aiccé. Te Reza yattú yó de báiyor ham yián gorá forer, báiyor ham goittó hoiyé de ekkán, íte goijjé de arekkán. Ítara goittó hoiyé de ki ham hoilé bái yián hotá iín na, ham gorá forer de iín ki, eso añí hoi. Fura duniyaiye añárar koumor hálotore ótfa felaiyé, koum ibá de asé, kurastor bize fán biziyaré, koum ibá de asé, hí, hí, hí gorér kunor mazé boi boiyaré. Hafer. Ítarattú hána yó nái, hafer de kurastor ibáttu hána yó nái, zoro aiyér, boiyaró bazer, óine? Baade ek koum ibáttu de asé, kessú nái, ekkán meçi nái, cára nái, duti nái, hána nái, bazu nái, lenda fuñda. Héndilla boni giyé goi koum ibá. Toi koum ibáre sahara doinna nái, koum ibáre sahajjo modot goróinna nái. Héen hoiyaré Okajjare DG mazé tíya goráiye de, Okajja, tui 57 decór mazé zai zaiyaré, raza ókkol loi mili miliyaré de asé, Sáaijjo modot ókkol tulibi Allar waste. Añárar koumor hálot endilla ói giyói, tuáñra dekór, añárar koum ibá kura sóddoilla ói giyói bizi bizi aré, te añárar koum ibáre añárattú bana forer. Añárattú decór azadi luwa forer, añárar koumoré training diya forer, añárar koumoré mastor bana forer, añárar koumoré dase imandar bana forer, añárar koumolla beca beci hóroca ókkol asé, híin dase tuáñra añáráre zettóran faro ettóran do, te thiañ híin loiyaré dase óre Bangladecót ók, Arkanor mazé ók moidan banai, ei zero pointor mazé zendilla Ataullah sábe harkána ókkol kúlliya, héndilla harkána fottí fara fara kúla foribó. Fottí fara fara. Arkanor zobinor mazé hotówan distrik asé, distrikor hotá no, fara fara hoiddé. Mondhúma hoón fara asé. Endilla Gudusárar mazé hoón fara asé, Kíladangor mazé hoón fara asé, Nolboinnar mazé hoón asé. Eé? Endilla, endilla fottí farar mazé ekkán, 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 ekkán. Ó zero pointor mazé Háfez Ataullah sábe ziyán harkána kúille, endilla harkána bana foribó háti rezaiyati. Arkanor zobinor mazé zai no faille kempor mazé bana foribó. Fottí kempor mazé bolok bolok asé de no na, endilla fottí bolokor mazé ekkán, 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 ó Háfez Ataullah sábe harkána banai de, endilla harkána bana foribó. Baade koumor fuain ziín asé, 15 bosór, 16 bosóror uore uore fuain ziín asé, híinoré hamot lagai diya foribó, híinoré training diya foribó, híinoré mujahid bana foribó, híinoré morot fuain bana foribó, híinoré híjara tirare ki ana foribó, Mog Bormai de añárar híjara banai felaiyé. Mane kurasó banai felaiyé. Ye hínte feçai feçai loi loi, yar dase fuain híinoré ki gora foredde, doro gora foredde. Mara moron sára Arkan no faiyé, mara aiyó. Ó fuain aiyó. Tuáñrar maa boinaindóre dase óde zettóran diya fore ettóran diyum. Toi tuáñra dase eçé golo gai, ham cíko, ham goró, baádur fuain bono, buzdil boni no táikko, zalem boni no táikko, dhorfuk boni aró no táikko. Mara, mara, mara diyan cíko gai, aiyó. Engori training loibálla fottí boloke, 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 boloke ki gora foitto de? Harkána ókkol bana foitto, Háfez Ataullah sábe ziyán banaiye héndilla. Toi héndilla banai faijje né Rezaiyaye? Juab do na bái, enekko tuáñra dhákuttu boiccó de híine. Rezaiye banai faijje né? Rezaiye todde banaibo aró ulda ARSA ye banaiye de yían, Háfez Ataullah sábe banaiye de yían, aró dóngco gorí diye. Kiyólla dóngco gorí diye de? Mani koum ibá hók no fok. Koum ibá dhimán loi kiyá tiyai táikke. Koum ibá NVC kard loi Arkanor zobinor mazé no kiyá golor goi, Mog Bormar gulam kiyá no boner. Hé hoiyaré noni zero point yían zolai diye de, begarot ókkol, tuáñrattú háiya corom nai? Tuáñrar zonom keéngorí diye? Tuáñrar ki háiyaré zonom diye tuáñrar bafe? Tuáñrar maaré zonom dibar cómot de ki háiyaré zonom diye tuáñrar maa ókkoloré? Tuáñra endilla kiyólla buzdil, tuáñra endilla kiyólla katel, tuáñra endilla kiyólla becorom, tuáñra endilla kiyólla begairot, tuáñrattú enkán háiya corom nai, enkán gaa mazé lou faní ói giyói begairot ókkol, tuáñra Rezaiyar fúañti boiyaré fotó maro de begairotor zonom ókkol, nalayek ókkol. Eé? Hénken háiya corom nai, koumoré keéngorí dahór, cuñçi iín, cókol iín keéngorí dahór, siyára keéngorí dahór, koumoré tuáñra. Eé? Rezaiyar fúañti tuáñra boi boiyaré, fotó ókkol mariyaré koumoré dahódde, Rohingya koumoré dahódde. Tuáñra zalem no né? Rezaiya, Rezaiya ki? Rezaiya Rohingya koumor bútore feruwan. Íte feruwan. Toi tuáñra feruwanor lockor bono de niki? Eé, bono. Duniyaré dahó feruwanor lockor boniyaré. Allaye feruwanor lockororé beca beci thaim ókkol diye, bout lamba cómoi ókkol de asé feruwanne háiye, lekin Allar azab zedin aiccé, hédin hálak gorí félaiye, hédin kuwar duniyattú furai giyé goi. Toi tuáñra yó feruwanor lockor boniyaré duniyaré dahó na, Allarttú zedin azab aibó, hédin ana ki, mamala cúru óibo de. Basi no faribá. Allar azabottú basi no faribá, Allar azab beci codid. Allar azabor intizar goró, zedin aibó hédin hálak ekkuare. Eçe dandhíkka bandhíkka firibar cómoi no faiba, muúmikká di fissá zaibálla cómoi no faiba, Allar azabor mazé muktala ói zaiba goi. Zendilla Nuh alaihissalame kecti loiyaré, manúic loiyaré giyé goi, ar zalem munafek dojjali guruf ziín asé, dojjali manúic ziín asé, híinoré ekkuare Allaye ki gorí diye? Nesto nabud gorí diye. Yá yó tuáñrare Rezaiyar fúañti fúañti guródde, eé? Dojjali guruf boniyaré duniyaré dahódde, tuáñralla eggúa din aibó. Allaye azab lamai dibó, dinor intizar goró. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.